Ng'a mbuya mono. Mheshimiwa MCAs, congratulations nabanto abaya sana. Mwakorete omokia kogera chibasari echi chigaika rero iga. Konyora konyora ebiasinyire mwaigwete abanto bagoteba ng'a simwaenanire chiform Chechibasari tari konyara koenana basari eye. Nasabire Nyasae, Nyasae wancheranire, rero iga nkoenana tore chicheki chia 245 million ase esukuru. Ekiagera aye nobwate egari, gokonyora omo ward admin Otabwati gari, tobogori genda nere mpaka ewodi yao, abanto baye gochia ekero Jumatatu bachibeke ase ebenki abande bachibeke. Torwanere boigo? Egento iga, naende ntari goteba mapema ng'a ebasari nere omoerio tokoenana. Ase engencho eserikari enene na National Government na National Assembly abajumbe baito bakanire governors mbaenana bursary. Igo ntagete gosaba iga, omojumbe obo, Member of Parliament, kagocha e constituency motebi abae e bursary ekiagera Ebudget bakani twarwanire court mpaka bono tokonyara koenana bursary. Iga ebursary eye nere ebursary yomoerio ase eng'encho batebe ng'a education teraba devolved. Ne ecourt moisonde mwaroche Nakuru yatebete ng'a magovernors mbaenana bursaries. Batigaire ande onsi esimore, momanye ng'aki inche timbwati omonto okorokwa epiye. Mokane tabwati piye. Mekora nere egari egwonchokanana, egasi yoka erikire noboibi korwa ase abanto abatake. Abasae mbare bakominyoka ang'e ne chigari chiane emekora, bagwonchokanana, bakoibera abanto, nabo babeire inspectors ye chinyomba, nabo babeire bakorusia echogo ase chichiiro, mekora ende yonsi mokonyora etabwati egetambulisho, etabwati euniform. Ye county batari ne chief officer manya abwo nabaebi baye ebirandi.